Сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Черетлӗ кӑларӑмӑн хӑни чӗлхеҫӗ, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, доцент, Чӑваш Республикин вӗренӳ институчӗн чӑваш филологипе этнокультура вӗренӗвӗн кафедрипе лабораторийӗн ертӳҫи Юрий Виноградов. Синтаксис орфографи пунктуаци енӗпе ӗҫлет. Шкулсемпе аслӑ шкулсем валли чӑваш чӗлхипе вӗрентӳ кӗнекисене хатӗрлет. Сывлӑх сунатӑп, Юрий Михайлович. Сире те ырӑ сунатӑп. Кӗҫех Чӑваш чӗлхи кунӗ ҫитет ӗнтӗ. Ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхӗ йӗркеленӗренпе 122 ҫул. Вӑхӑт сахал та иртмен, нумай та мар. Анчах та ҫав вӑхӑтра чӑваш чӗлхипе тата литературипе пинӗ-пинӗпе кӗнеке тухнӑ. Юрий Михайлович, ҫав енчен тӑван чӗлхере паянхи куна еплерех лару-тӑру? Ку енчен лару-тӑру пит чаплӑ та мар, но начар тесе те калама ҫук. Мӗншӗн тесессӗн пӗтӗм япала вӑл укҫа-тенкӗпе ҫыхӑннӑ. А вот пирӗн шкул, шкул ӗҫне илес пулсассӑн, шкул ачисем валли эпир кӗнекесене вӑхӑтра кӑларса тӑратпӑр. Вӑл план, план тӑрӑххӑн пӗрремӗш класран пуҫласа 11-мӗш класс таран чӗлхепе те, литературӑпа та, чӑваш шкулӗсем валли те, вырӑс шкулӗсем валли те план тӑрӑх учебниксене министерство пирӗн кӑларса тӑрать. Малалла ачасем шухӑшлама вӗренмелле, хӑйсем тӗллӗн тӗрлӗ фактсене танлаштарса хӑйсем пӗтӗмлетӳ тума вӗренмелле. Вот ҫав требовани тӑратать пире ума ҫак стандарт. Ҫав тӗллевпе кӗнекесене те кӑларатпӑр, учебниксене те, учительсене те ҫавна шута илсе хатӗрлетпӗр ӗнтӗ. Вӗсен позицине улӑштармалла халь. Вот пирӗн институтра ҫав тӗллевпе пирӗн институтӑн тӗп тӗллевӗ ҫав учительсен мӗнне ӑсталӑхне ӳстересси, ҫӗнӗ улшӑнусене вӗсем патне хӑвӑртрах ҫитересси пулса тӑрать. Юрий Михайлович, вот ялти ҫамрӑксем тата хулари ҫамрӑксем вӗсем раснарах ӗнтӗ. Хулари ҫамрӑксем, паллах, вӗсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ, чӑвашла калаҫакансем сайра. Ялти ҫамрӑксем ӗнтӗ вӗсем чӑваш ялӗнче ӳснӗскерсем чӑвашла ытларах калаҫаҫҫӗ ӗнтӗ. Вот ҫавна пӑхӑнса вот кӗнекесем кӑларнӑ чухне мӗне пӑхӑнса кӑлармалла вӗсене? Хӑйне евӗрлӗхсем мӗнлерех вӗсен? Вот нумайӑшӗ мӗн тет, Чӑваш ачисем вӗсем чӑвашла лайӑх пӗлеҫҫӗ. Вырӑс шкулӗсемпе тӑрӑшсан чӑнах та вӑл пӗр енчен ҫавӑн пек туйӑнать вӑл. Ну, вӑхӑт тӑрӑххӑн хаклас пулсассӑн вот пӗлтӗрхи не те каламасӑр 15, 20 ҫулхи тапхӑрсене пӑхас пулсассӑн ун пек мар. Халь чӑваш ачисемех питӗ вырӑсланса пыраҫҫӗ. Мӗн, ӗсем мӗнре палӑрать вӑл? Вӑл грамматика йӑнӑшӗ тунӑ ҫӗрте те, пуплев йӑнӑшӗ тунӑ ҫӗрте те палӑрать вӑл. Сасӑсене палӑртнӑ чухне те ҫырура. Вот ачасем пӗчӗкрен, пӗчӗкрен мӗн, чӑваш сассисене уйӑрма хӑнӑхаймаҫҫӗ. Вот ҫавӑнпа вот пысӑк проблема сиксе тухать. Пуҫламӑш классен учителӗсен умӗнче, мӗншӗн тесессӗн вӗсем сасӑпа саспалли хушшинчи ҫыхӑнӑва пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш класра вӗрентмесессӗн карен ачасем вӗсем вӗренсе ҫитеймеҫҫӗ. Вот пӗлтӗр тата виҫӗм ҫул иртнӗ экзаменсен результачӗсем тӑрӑххӑн тӑххӑрмӗш класса ирттернӗ экзаменсем тӑрӑххӑн пирӗн вот ҫав грамотность тени тӗрӗс тӗрӗс калас, пуплев енчен, грамматика енчен, тӗрӗс калас тата ҫырас енчен тата орфографипе пунктуаци енчен пирӗн вот мӗн тӗрӗслӗх шайӗ, мӗнле калас пулать, ачасен хуравлас шайӗ, ачасен тӗрӗс хуравлас шайӗ вӑл мӗн, 10%, 11, 12% теме пулать вӑтамран. А вот сӑмахран илсессӗн ытти кӳршӗ регионсене тата хамӑр регионтан вот чӑвашла чӑваш чӗлхи урокӗсем шкулсенче вӗсем миҫе сехет танлаштарсассӑн вот вӗсене ҫителӗклӗ-и вӑл ҫав методикӑпа пособисене кӑларнипе вӗренмешкӗн? Вот енчен ӑна татса калама питӗ йывӑр. Эпир хамӑр республикӑра, тӗслӗхрен, чӑваш районӗсенче сехетсене ҫирӗп тытса пыратпӑр. Тӗслӗхрен, чӑваш чӗлхипе пилӗкмӗш класра виҫ сехет, литературӑпа виҫ сехет. Ытти улттӑ-ҫиччӗ. Саккӑрмӗш классенче икшер, а тӑххӑрмӗшӗнче сехет ҫурӑ унта. Сехет ҫурӑ, чӗлхепе литературӑпа сехет ҫурӑ. Ну, вот ҫурмаран. А вот халь хӑш-пӗр мана учительсем каланӑ тӑрӑх, хӑш-пӗр районсенче, хӑш-пӗр районта мӗн ҫав мӗн виҫ сехетри мӗн пӳрнепе шутламалли виҫ сехете те чакаракансем пур. Унта тем мӗн те пӗртен-пӗр сӑлтавӗ тесе калаҫҫӗ тет. Эпир халь эрнене ултӑ кун вӗренместпӗр, пилӗк кунта эрнене куҫатпӑр, вӗренӳ эрнине куҫатпӑр та ҫавӑнпа сехетсене чакаратпӑр тесе. Ну, чӑваш шкулӗнче те сехетсем чакара пуҫласассӑн. Вара ҫак вунӑ проценчӗ вӑл 2% патне, 0% те ҫитме пултарать. Ҫав массӑллӑ пулӑм, юхӑм пулса кайсассӑн питӗ хӑрушӑ. Вырӑс шкулӗнче унта эпир урӑхла тӗллевпе вӗрентетпӗр вӗт. Вырӑс шкулӗнче ачасем эпир чӑвашсене ӑнланччӑр тесе, чӑвашсемпе вот сӑмах пеме пултарччӑр, ырлӑх-сывлӑх сунмашкӑн, ыйтса пӗлме темскер. Ну, вырӑс шкулӗнче чылай ача ялта ҫӳренипе вӗсем мӗн ҫав ӑйӑ сасӑсене те тӗрӗс калаҫҫӗ. Эпӗ вот уроксене ҫӳретӗп. Вӗсем калаҫнӑ тӑрӑх ӑна ку ашшӗ, ку ачасен ашшӗ-амӑшӗсем ҫав районта ӗнтӗ теп. Вӗсем вот сасӑсене тӗрӗс калаҫҫӗ вӗсем. Кӗсем те, ялсене ҫӳрекен ачасем те. Ачасем юратмасассӑн учителе вӗрентейместӗн. Вот, сӑмахран, чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесе вот юлашки вӑхӑтра ӗнтӗ чӑвашсем те сахалланнӑ юлашки перепись тӑрӑх ӗнтӗ ҫырӑв тӑрӑх. Вот ҫавӑнпа та чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тесе, аталантарас тесе, унпа калаҫакансем нумайтарах пулччӑр тесе вот мӗнле мелсем, мӗнле меслетсем усӑ курмалла, мӗнле пособисем, кӗнекесем кӑлармалла вот? Халь мӗн ачасем мӗнле калас пулать, чӑваш чӗлхине мӗнле вӗренӗҫ вӗсем? Ашшӗ-амӑшӗ калаҫнине шута илсе. Килте калаҫатпӑр пулсассӑн вӗсемсӗр лайӑх пӗлеҫҫӗ вӗсем. Енчен те шкулта кӑна калаҫнипе ҫырлахсассӑн пулмасть. Вӗт халь чӑваш шкулӗнче те чӑваш чӗлхипе литература урокӗсемсӗр пуҫне ытти уроксенче тӗпренсем вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ҫавӑ чӑрмантарать пире. Килте калаҫмасассӑн, ялта калаҫмасассӑн, енчен те хӑлхара чӑваш радиопа телевидени сасси илтӗнмест пулсассӑн вӗсемсӗр. Вӗсем чӑвашла калаҫма пултараймаҫҫӗ. Ну, тата тӗслӗх пулмалла тата. Пирӗн пуплев, калаҫу вӑл литература норми пӑхӑннӑ калаҫу пулмалла. Вот ҫав пек каларӑша илтнӗччӗ ӗнтӗ, 20-30 ҫулхи каяллахи кӗнекесене кӑларнисем те чӑваш чӗлхи кӗнекисем те ҫӑмӑлтарах хальхисенчен тесе, хальхисене ӑнланма йывӑртарах теҫҫӗ. Вот ҫавӑн пек ен пур-и вӑл? Вот ун пек калаҫу эп хам илтмен. Илтмен, мӗншӗн тесессӗн чӑваш шкулӗсем валли вӑл мӗн кӗнекесем лайӑхрах. Ну, эп морфологи кӗнекипе кӑна ҫырлахмастӑп. А вырӑс шкулӗсен вӗсен мӗн кӗнекесем пирӗн тӗпренсем лайӑх вӗсем. Унта мӗнле калас пулать, методики енчен расна, чӑнах та. Унта пирӗн темиҫе автор, тӗпренчен виҫӗ автор мӗн. Вӗсен кашнин хӑйӗн мӗнӗ меслечӗ, методики, материал памалли йӑли-йӗркисен хӑйне майлӑ. Пӗрисем калаҫҫӗ, вот ҫавӑн пек лайӑх пулать, хӑвӑрт вӗренсе пыратпӑр теҫҫӗ. Теприсем, ну, вӑл Ну, хӑлхана хупласа, куҫа хупса, ҫывӑрса, ҫывӑрнипе чӗлхе вӗренейместӗн. Ӑна вӗҫӗмсӗр калаҫмалла. Вот урокра калаҫмасассӑн вӗренейместӗн ӑна. Ним те кӗнеке те пулӑшаймасть. Кӗнеки вӑл айккинче тӑтӑр, но ҫын пӗр-пӗринпе калаҫмасть пулсассӑн, ача ачапа, учитель ачасемпе калаҫмасассӑн, пурпӗр нимле кӗнеке те пулӑшаймасть. Тавтапуҫ, Юрий Михайлович. Сывӑ пулӑр. Сире пурсӑра та ырлӑх-сывлӑх сунатӑп. Телейлӗ пурӑнмалла пултӑр. Чӑваш чӗлхи пур чухне пурӑнатпӑр. Ҫавӑнпа чӑваш пуласлӑхӗ вӑл пирӗн тӗпренчен чӗлхерен килет. Ӑна упрасчӗ. Тавтапуҫ, Юрий Михайлович. Тавтапуҫ сире, сире пурсӑра та тав.